Tere hommikust kõigile! Mul on hea meel, et tänane teema, kuidas meeskonnana saavutada uskumatut ja tunduvad eesmärgid nii paljusi inimesi kõnetas. Eesmärgid annavad meie elule sisu, määratlevad, kes me tegelikult oleme. Täna on minu vestluspartneriks tippsportlane Allar Raja, kellega püüame lahti mõtestada, mis paneb inimesed ambitsioonika eesmärgi nimel pingutama ja kuidas läbi kaasatuse meeskonnaga saavutada rohkem, kui üksikisik suudab. Tere Allar! Aitäh, et sa leidsid võimaluse osaleda Empowermenti kogemuslool. Alustame algusest. Kuidas sa sõudmise juurde jõudsid ning mis hetkel tekkis sinust tahe võita olümpiamedal? Vitus minu poolt siit Lissabonist. See on selles mõttes kõige keerulisem küsimus võib-olla, et mis oli see tegelik põhjus, miks ma sporti ise ütlen selle kohta, et põgenesin. Aga mingi hetk ma taipasin, et mulle meeldib, kui mu tegevusel on teatud raamid, kui on plaan ja läbi selle plaani ei ole olnud hommikuti keeruline ärgata, sest et sa tead, mis sa teed, kuhu sa liigud, siis seda snuusi nuppu ma alles õppisin tundma mõned aastad tagasi, kui on elus uued väljakutsed ja olen selles kohas, kus kindlasti paljud on olnud, et kuidas täpselt edasi, mis mind täna veel motiveerib, mis on uued väljakutsed. Nii et minu järgmise eluplaan on hetkel valmimise järgus. Aga kui vanalt sa sõudma hakkasid? Kui vanalt? Ütleme nii, et 25 aastat on ikkagi sisse pandud, mis loomulikult sisaldabki siis seda, et 4 olümpiatsüklit olen sõudnud, 5 on ümber nurga, loodan sinna, et ei lähe. Ja seda on juba tehtud ja minu hing ei kipita spordi vaates väga palju, aga see on mulle lihtsalt asi, kus ma tean, kuidas tulemust teha. Sinu sõudjatee sai alguse Pärnust, Pärnu sõudeklubist või? Jah, Pärnu ongi selline hea sõudmise meka olnud, kus on 2 klubi. Klassika on see, et kui mina olen siis sõudeklubi Kalevi esindaja ja kui on meistrivõistlused, siis ei ole vahet, millise teise linnaklubi, kas on sinust eespool või tagapool, aga kui see üle jõe olev klubi sinust eespool on, siis on halvasti. Nii et põhivõitlus käis ikkagi Pärnus 2 klubi vahel ja kes siis see Pärnu kuningas on. See on nii-öelda olnud sõbralik motivaator Pärnu 2 klubi sportlaste vahel, kus siis asjade kulg on loomulikult see, et terve elu ma olen sõudnud peaaegu siis teise klubi sõudjatega ühes paadis tiitlivõistlustel. See on huvitav asi, et ma olen jälginud nagu Eesti ärijuhte, et hästi paljud Eesti ärijuhid on pärit Pärnu sõudeklubidest, näiteks Euronixi juht härra Koppel. Jah, tema vist rohkem aerutamise peal, aga sport paraku on isikuomadusega selline isikuomadus on sportlastel, et kui spordiplaani enam ei täida, siis peab kohe mingi järgmine plaan olema, mida siis realiseerida saaks. Aga kui ikkagi liikuda sinna nagu alguspoole, et millal tekkis see esimene tunne, et nüüd võiks hakata teadlikult nagu treenima ennast võitma, et saada olümpiavõit? Arvan, et 2004 Ateena olümpial ma ei saanud peale, põlesin läbi. 2008 olümpiale saime suht turvaliselt peale, aga medali mõtteid veel ei mõlgutanud. 2012 olümpial kindlasti juba olid plaanid ja reaalne pilt see, et meie medali võimalused on väga konkreetsed. Ja sealt ka võib-olla keegi valus õppetund, sest et 4. koht, esimene koht poodiumilt maas oli mõttekoht üsna varakult, et sest sportlased, olümpiasportlased elavad 4-aastases tsüklis ja loota, et 4 aasta pärast kogu see töö realiseerub,
sul on see meeskond, sul on kõik on terved, oled heas vormis, taustajad sobivad, tehniliselt, et kõik komplekt jälle klapib ja aga noh, see otsus tuli vastu võtta ja ma arvan, siis oli väga konkreetne juba medali peale minek. Ma arvan, et aga selles mõttes, ma arvan, Pekingi ja Londoni olümpia vaheline periood, see 2000. Peale Pekingi olümpiat oli plaan, et järgmine olümpia peab olema kindlasti medali vääriline vorm ja seisund, eriti just mentaalne seisund, et kui siia lisada siis seda, et ma arvan, minu füüsiline võimekus oli 2003-2004 juba seal maal, enam arenguhüpet ei teinud. Aga mis siis juhtus, et mingist hetkest ma hakkasin ka tulemusi tooma, et kogu komplekt pidi kokku saama. Et tihti on sportlasi, kes on peaaegu valmis, justkui treeningutel on kõige kiiremad ja tugevamad. Aga siis, kui kaalul on palju, siis ei suudeta realiseerida, et see on selline teatud mõttes X-faktor, teatud mõttes võimekus siis tegutseda kriisiolukorras, kus sa pead suutma täielikult keskenduda sellele, mis parasjagu, ütleme siis nii, et sinu paati kõige kiiremini edasi viib. Et jah, küsimusele vastus siis selline veits hägune, aga üks hetk see mõte küpses, eks see ongi pikem protsess, et sellist ühel hetkel käega lauale ja rusikaga löömist minul ei ole olnud. Või naelma seina löömist, et sinna ma tahan medalit riputada. Aga ma olen pigem seda sorti inimene, kui sina, Andres, ise oled öelnud, see on hea tsitaat, et sinu teod räägivad nii kõvasti, et ma ei kuule su sõnu ja minu võtmes siis niipidi, et ma püüan kõigepealt tegudega näidata, mis on see sisu ja siis võin tagantjärgi öelda, et jah, ma tegelikult targu kuklas seda plaanisin. Et kes sul Pärnus oli esimene treener või kellega sa hakkasid nagu tegutsema, et kas teekond algas? Teekond algab ikka nii, et minu isa oli kunagi sõudja ja vend läks sõudma ja ma olin Sindi poiss Pärnu linna lähedal ja hakkasin siis trennis käima poistega ja esimene treener on küll Manalateed läinud. Teine treener oli Reet Palm, kes oli tegelikult minule ka, ma arvan, õpetaja ja eeskuju ja hoidis. Ja siiamaani hoiab. Ja siis mingi hetk karjääris tuli siis tema abikaasa Mati Killing, kelle karjääri jooksul siis ma olen kõige rohkem realiseerinud. Ja nüüd viimased 3-4 aastat on siis meil uus peatreener on Soomest, on Veikko Sinisalo, kes peab ütlema, et on vägagi coachiv treener, kuigi ta ei teadnud, mis see coachiv lähenemine on, siis ma peegeldasin talle, et ta naturaalselt teeb seda väga, väga hästi. Sa mainisid siin Reeta ja Reeda rolli enda arengus, et oskad seda natuke rohkem nagu lahti kirjeldada? Esimene treener Reet, et tema nagu on just kujundanud selliseks, kes sa oled ja kuhu sa oled jõudnud? Arvan, et tema ise on olnud väga kõrge taseme sportlane ja tema kaasatus nii-öelda, et ta on sportlasega kaasas ja see on minu jaoks väga oluline moment minu karjääris, kui nii-öelda treener ehk siis meie jaoks nii-öelda juht või eeskuju siis päriselt sportlasega koos. Ta alati ei andnud meile vastuseid ja ta alati ei nõudnud meilt super tulemusi, vaid lihtsalt ta süvenes tihti, mis meid takistab või mis meid häirib ja ta andis selles mõttes häid vihjeid, et see protsess peab olema niimoodi piisavalt mõnus, et sa tuleksid järgmine päev uuesti trenni, et sul meeldiks kogu aeg käia. Ta ei andnud allahindlust selles mõttes, et töö peab olema tehtud ja et need treeningud peavad olema sisuliselt arendavad, et mugavustsooni väga palju istuma ei saanud jääda, aga piisavalt peab ka vaheldust olema, et ta
oli minu jaoks oluline selles mõttes tõesti, et ta kuulas sportlast ja proovis aru saada tõesti, mis sportlase hirmud, sest tihti treeningutel on mõnus, mugav, võistlustel on hirmude ületamine ja see moment on olnud ta mulle väga heaks partneriks kuni lõpuni välja. See on midagi väga sarnast, ma lugesin paar nädalat tagasi Norra suusakoondise kohta, et kuidas nemad treenivad, et kuidas on juhtunud sedapidi, et enamus suusaspordialasi on Norra meistrivõistlusteks kujunenud. Ja siis nad ütlevad, et esimene etapp, mis tuleb meeskondadega nagu teha või inimestega teha, on see, et luua niinimetatud soov treenimiseks või tahe treenida. Võib-olla Reedase ülesanne oligi, et sisendada teisse sihuke teadmine, et treenima treenimiseks, et teha trenni, teha süsteemselt ja ka treeningus pingutada, et saavutada paremaid tulemusi. Jah, temal oli see naturaalne oskus mängida see tõsiasi ikkagi sportlasele kätte, et üks asi, mida treener ei saa teha sportlasest, ei saa tõsta kangi, ei saa teha trenni ära, seda peab tegema sportlane ise. Ja see vastutus oli selles vaates sportlasel, et sa ise tead, kuhu sa tahad jõuda. Sest hiljem mul karjääris on olnud ka hetki, kus kirjeldab seda lauset, kui võidab sportlane, kaotab treener. Ehk siis see hetk, millega mängitakse seal, et treener võtab vastutuse. Kuigi tegelikult see ju ei pea nii olema. Anti vahepeal on küsinud sihukese küsimus sult, et sa oled nüüd 25 aastat tegelenud sõudmisega, et mis hetkest hakkas selline eesmärgistatud nagu treenimine, et algul oli, et treenimine selleks, et meeldiks trennis käia ja teine tase on siis, et treenida võitma. Mis hetkest see treenima võitma siis nagu ütleme, mõtteviisi või tahtemuutus toimus? Selles mõttes väga hea küsimus, et mul just meenub see hetk, kui ma lõpetasin gümnaasiumi, käisin kaitseväes, astusin Tartus veemajandamise erialal ülikooli ja mul ema oli elanud juba aastaid Ameerikas. Olgu, ma lähen talle külla enne ülikooli. See on minu võimalus. Läksin sinna, seal oli hea elu, tegin natuke tööd, teenisin hästi raha ja siis mul tekkis see moment, et kuhu see sport nüüd ikkagi jääb minu elus. Ja seal kuidagi 3 kuu jooksul ma raalisin nii konkreetselt selle enda jaoks välja, et ma tahan anda spordile võimaluse sellel tasemel, et kas ma jõuan päris tippu või mitte. Siis ma arvan, tekkis moment, kus ma helistasin vahepeal treenerile, küsisin, mis tasemel teil kõige paremad tüübid trenni teevad. Mis näitajad on, mis te jõusaalis teete, mis teste? Selge. Valmistasin ette, testisin oma vormi, vaatasin, olgu potentsiaali on. Sõitsin aasta lõpuks koju, olid meistrivõistlused ergomeetris, läksin ja võitsin ära, mis oli minu jaoks konkreetne signaal, et okei, siit tagasiteed selles vaates ei ole, et esiteks keegi ei arvanud, et ma tagasi tulen, et ma veel sporti teen, sest et ärge saage valesti aru, ma ei ole andekas sportlane. Minu trump on olnud teha tööd ja kogu aeg mõtestada seal ümber, et kas see aitab mind paremaks, kas aitab mind eesmärgil lähemale, mis teised teevad, kuidas ma saan nad kätte, kui ma teen sama palju, siis mul läheb liiga kaua aega, et nendeni jõuda. Ma pean midagi rohkem tegema, pean kuskilt sammukese lähemal astuma neile, et selline naturaalne eestlase jonnakus võib olla või grit ehk siis jonnakus või selline on teatavasti üks kõige tugevamaid omadus inimesel, et jõuda eesmärgile. Iseenesest vist on, üks on jonnakus, teistpidi öeldakse südikus. Südikus, jah. Ja ma arvan, et siis oligi 2004 aasta äkki. Siis ma muidugi olümpiale jõudnud, sest vee peal paatkonna katsevõistlustel ma ebaõnnestusin, põlesin läbi, vorm oli hea, lootsin, panin endale
lähtusin ainult eesmärgist, ma pean jõudma sinna finišisse niivõrd kiiresti, sest muidu on see pahane või need ootused purunevad ja ma ei keskendunud tegelikult sellele, mida oli vaja paadis reaalselt see hetk täpselt teha, et see paat lendaks. aita mõista, mis sa seal siis valesti tegid. Fokusseerisin sellele, et kus on vastased, kuidas ma küll ei jõua, kas ma jõuan neile järgi, kuidas saab olla nad tugevad, mis küll teised mõtlevad, kui ma nüüd ei jõua siit parimate hulka, et paatkonda moodustada, ehk siis tegelesin sellega, mis antud hetkel minu paati kiiremini liikuma ei pannud, et mõelda, et lõdvestan õlad, tehnilised aspektid, pingutus, rütm, need asjad, mida treeningul harjutad. Need jäid kõik kuskile kaldale. väga huvitav. hea küll, et üks on nagu üksi tegutseda, aga võimalus palju rohkem saavutada on teistega koos. Aga järjekordselt teiste inimestega koostööd teha on palju keerulisem kui üksi on ju. Et tihtipeale vaatad otsa, et ma parem teen ise selle ära, kui hakkan teistega siin asja. Räägi sellist asja, et justkui mõeldes Tokyo olümpiamängudele, et kuidas te meeskonna kokku saite ja kuidas te endale neid eesmärke seadsite? No Tokyo puhul ongi huvitav, oleks huvitav lugu võib-olla siin rääkida, et 2018 ja 2019 me olime pildilt suhteliselt maas. Minu karjääri kõige kehvemad aastad. Samal ajal, kui me tegelikult tegime trenni päris tublisti. Ja siis oli selge, et me olümpiapääset ei saanud või ei saa üldse. Pugeda on vaja läbi nõela silma, et seda realiseerida. Ise hakkasid ka juba arvama, et võib-olla enam ei saagi selle tasemele. Muu maailm on liikunud kuidagi eest ära. Me oleme jäänud kuhugile kinni ja siis lõpuks tuli meil, ma arvan, et tookord oli ka olukord, kus peatreener võttis vastutuse ja sportlased täitsid tublilt plaani. Tegelikult selline sügav treening või deep practice, kus sa siis kogu aeg oled kohal, kus sa tegelikult kogu aeg pingutad. See on oluline, et areneks, et sa õpiksid, eks. Võib-olla oli puudu ja me jäime nii-öelda oma mugavustsoonis. Tegime seda, mis kogu aeg oli toiminud, aga see hetk millegipärast ei toiminud enam. Midagi justkui oli puudu ja siis tuli uus koondise peatreener ja oli oluline, et meil on circa pool aastat olümpiakvalifikatsioonini ja me oleme sellest suhteliselt kaugel. Et mida me poole aastaga saame ära teha. Alaliit toetas, uus peatreener, meeskond tuli kokku, tehti natuke suurem meeskond, 8 meest oli grupis, pidi moodustuma 4 paat. Ja ma arvan, üks kõige olulisemaid asju oli see, et räägiti selgeks, mida me tahame saavutada, mis võimalused meil on selle aja jooksul seda eesmärki saavutada ja kuidas me hakkame seda täide viima. Ja ma arvan, et tol hetkel sai nagu õhk hästi klaariks. Ja peatreener tollel ütles ka, et minu asi on siin ainult olla teile toeks, nõustada oma kõige paremal viisil, oma kõige paremate teadmistega seda protsessi, kuhu teie ise tahate jõuda. Ma saan tegeleda ainult motiveeritud sportlastega. Tol hetkel mängiti see pall puhtalt sportlaste kätte, enda kätte, ehk igaüks pidi iseenda sees leidma mingisuguse käigu, kuidas analüüsida, kas ma iga päev, iga trenn, 2 trenni päevas on need asjad, mis täidavad seda eesmärki. Me jõuaksime eesmärgile lähemale. Ja see läbipaistvus andis ülitugeva sellise lisaenergia, ehk siis ma tean, mis mina pean tegema, ma tean, mis ma ütlesin, et ma teistele pean tegema. Ma ütlesin teistele ka, et mis on minu osa, mis mina teen, et siis rollide jaotus oli väga konkreetne. Plaani täitmine ja individuaalne lähenemine sinna juurde. Ja ma arvan, et läbi selle ühise eesmärgi seadmise me jõudsime väga suure sammu edasi selleks, et hakkame tööle. Et me ei saa kulutada ühtegi põhimõtteliselt tundi või sekundit, sest spordis, ütleme, kui me elame 4-aastases tsüklis, siis antud hetkel meil oli pool aastat aega. Ja üks viis, kuidas me tegime, oli siis nii-öelda kontrollküsimus iseendale, et see treening, mis ma täna teen, kas see aitab meie paati
kiiremini liikuda edasi. Ehk siis, kas see paneb paadi kiiremini liikuma. Sest tihti, kui sa vesid ära, siis emotsioon võtab ratsionaalse mõistuse üle, kuigi me oleme ainult 92% ratsionaalsed ja 98% emotsionaalsed, siis seda enam on keeruline seda emotsionaalset elevanti siis juhtida. Et ta ei tahaks täna mängida palli või ta ei mõtleks välja, et mõistlikum on minna sõpradega golfi mängima või kalale. Kui ma küsin endalt, kas see paneb, kas see on see tegevus, mis paneb minu paadi kiiremini liikuma ja mida ma lubasin meeskonnale, siis ma tean enda sees seda vastust. Ma võin ju endale valetada, et ma olen vist puhkus ära teeninud või ma võin siit natukene järgi lasta. Ja teine pool oli see, võib-olla isegi veel tähtsam oli see mindset, mõttelaad oli vaja saada paika. Mis on see mõttelaad, millega kogu meeskond läheb peale, sest et kui me ei räägiks läbi neid, mida me kõik tahame saavutada, kuhu jõuda, siis keegi paneb lati sinnamaale, et no kui ma saaks paetkonda, oleks äge. Teine paneb, et ma olen paetkonnas, ma olen olümpial ja ma olen olümpiale finaalis, sõidan kulla eest. Ehk siis mõlemad võivad olla saavutatavad, küsimus on, mis sa paned eesmärgiks, et see kalibreerimine pidi olema väga konkreetne ja ma arvan, et me tulime sellega toime. Ja kui ma treeningute puhul küsisime, see treening paneb meie paadi kiiremini liikuma, siis üleüldises eluplaanis 24 tundi, mis meil on ööpäevas, oli see mindseti küsimus, et kas see on olümpia kulla sportlase või olümpia kulla vääriline mõttelaad. Ehk siis sport ei koos ainult sellest, et ma teen trenni ära, uks kinni ja lähen oma teed. See koosneb nendest kõikidest muudest aspektidest, kuidas ma valmistun trenniks, kel me trennile jõuame, kel meil järgmine trenn on, millal me analüüsime, mida ma söön, magan, kuidas on sotsiaalsed suhted kodus sõpradega, et mingisuguse kujul pidi olema tasakaal, aga oli selge, et selle poole aasta jooksul ma pean milleski ka, mis mulle meeldis ja on mugav, pean loobuma. Et meeskonna puhul jah, hästi selgelt teineteisele peegeldada, mida me tahame saavutada ja mis on meie võimalused. See andis võimaluse ka meeskonnakaaslasi teineteist pushida, ehk siis tõugata, kuna me teadsime, mida me tahame saavutada. Ja see koos tegemine, et ei ole see, et teeme üksinda, ma teen kodus selle treeningu või ma kuskil pingutan, siis totaalselt erinev tulemus. Koos treenimine oli taas avastatud suur trump, mida me saime enda kasuks pöörata, sest me olime läinud nii-öelda, oli see koroonaaeg olnud, kus treenisime üksinda kodus, ma lähen teen seal, ma lähen sõidan perega sinna, treenin seal üksinda, tegelikult me ei teadnud, millist eesmärki keegi taga ajab. Ja me kaotasime, ma ütleks, me kaotasime oma mojo, mida ma olen palju näinud teiste meeskondade peale. Ülitugevad atleedid ja ei realiseeri. No tõesti. Ja siis tuleme meie sealt kuskilt, hops, ja hakkab lendama vahet. Ja küsitakse, mida te vennad tegite selle poole aastaga? Kas te tarvitsete mingid aineid või tehniliselt saite nii heaks või füüsiliselt palju tugevamaks? Mitte midagi sellist. Lihtsalt eesmärkides konkreetne selgus, kontroll oma tegevuse üle järjepidevalt ja koos meeskonnaga see, et kui sina oled täna väsinud, siis sinu partner aitab sul sealt läbi vedada. Ja teie ühine sõnastatud eesmärk oli meeskonnal? Lõpus, kui 4 moodustus oli olümpiakuld, oli eesmärk. Üheselt, et kõik said aru, et eesmärk on olümpiakuld, mitte et me lähme sõudma. Selle ma pean tõdema, et see nõudis natuke rohkem julgust, sest see tundus nagu palju, sest me ei olnud veel vahepeal olümpiapääset tükk aega. Et kuidas me selle üldse saame ja nüüd me räägime, me oleme olümpiakulla paetkond. See tundus nagu, see ei tundunud omavahel korreleeruvat, et see, mida me siin eesmärgiks paneme, et see ei ole reaalne eesmärk. Tegelikult, kui me olime olümpiafinaalis Tokyos lõpuks, saime kõik aru, et see on reaalne eesmärk. Me küll lõpetasime olümpiafinaalis 6. Aga see ei oma üldse tähtsust, sest et minu jaoks eesmärk ongi teekond individuaalselt. Meeskonnana olümpiakuld, mulle individuaalselt on see teekond, kuhu poole ma tahan liikuda. Sest et minust ei sõltu lõpuks seal finišijoonel see tulemus selles kujul, et kui teised olid kiiremad täna, siis see lihtsalt nii on. Et väga konkreetselt mõõdetav muidugi on spordis tulemused.
ja siis ei pea ütlema, kas see õnnestusime või mitte, sest see oli üks kõige rohkem õnnestunumaid aastaid peaaegu minu karjääris. Kõigest olümpia 6. koht. See muutis nii palju. Et ma saan siis aru, et ka teatud määral on see asi, et kui eesmärk on väga selge ja ambitsioonikas, siis see kujundab ka mõtteviisi meeskonnal. Nii see oli, et see küpsemine võttis natuke aega küll endal ka, et kas me nüüd põhist räägime selle tiimiga olümpiakuulast. Ja see hakkas nagu, kui see hakkas tööle minu peas, siis nagu vau, see sisemine motivatsioon, see põlemine, see otsuste tegemine oli nii lihtne. Sorry sõbrad, täna jääb bowling ära. Mul on selleks perioodiks konkreetselt teised eesmärgid, mida ma päriselt tahan teha, mis ma naudin, mis ma olen lubanud. No üks näide näiteks, kui oli perepäev, käisid näiteks Tallinnas, elan Pärnus, jõuab kell 8 koju. Abikaasa istub diivanile, lapsed mängivad, kui mõnus, vaatame nüüd mingisuguse krimiseriaali, eks ole, meie lemmikud mingi krimiseriaalid. Äge, vaata, aga mul on trenn vaja teha. Täna vaata kella, et nagu näljad. Aga mis see takistus on? Miks ma ei saa minna taha ruumi, istud ergomeetri peale, lähedki reaalselt sinna, see ei kuluta rohkem ühtegi sekundit, lähed sinna, istud, sorry, oma trussade väel sinna ergomeetri peale ja teed ära oma 1,5 tundi. Lihtsalt sa teed ära, sest see on sinu commitment. Ja mis oli takistus? Ainult enda peas oli takistus. Ja see oli nii vabastav arusaamine, et lihtsalt tee. Kui sul on eesmärk lugeda iga päev, siis lihtsalt võta see aeg, läks. Lihtsalt tuleb teha. Loomulikult, lihtsalt tuleb teha, on hästi lihtsalt öeldud, eks ole. See peab olema nagu plaanipärane ja õiges suunas tehtud tegevus, aga mõte on see, et sa tead, mis sind viib edasi eesmärgi poole. Kunagi Kristiina Šmigun on öelnud sükse huvitava asja, et nii kui sa ütled, et sa tahad saada olümpiavõitjaks, sa peadki hakkama elama nagu olümpiavõitja. Käitumagi niimoodi. Sellisel tasemel ja nii nagu sinagi ütlesid, et mitte, et siis kui ma olümpiavõitjaks saan, siis ma hakkan niimoodi trenni tegema. Vaid juba sellest momendis, kui sa selle commitmenti annad, avalikult välja ütled, siis see ongi see hetk, kus tulebki alustada sellise mõtteviisiga tegutsemist ja päevast päeva. See oli hästi vahva, kui sa ütlesid, et iga päev tuli endale esitada küsimus, et kas ma täna elasin kui olümpiavõitja. Jah, ma arvan, et Kristiina Šmigun teab seda väga hästi, mis tähendab sellises elurütmis elada ja valikuid see igapäevaelus tähendab. Vahepeal Anti küsis ühe küsimuse, et küsimus oli see, et mis te tegite meeskonna liikmena, kes ütleme, et vastavalt kokkulepetele ei käitunud, et nii nagu sa ütlesid, algul oli teid 8 enne olümpiat. Kuidas siis meeskond aitas seda inimest kaasa või kuidas toimetati? Antil on äkki siis siseinfot, aga meil muidugi on olnud neid momente päris palju, kus meile tundub või osadele tundub, et keegi meeskonna liikmetest ei täida oma osa kokkulepitud viisil. Aga mingi hetk ma taipasin, et võib-olla ta täidab oma parimat ikkagi, sest et vaadake siin minu arust on 2 momenti, on see, et kuidas sa hindad enda commitmenti või enda pühendumist mingisugusele tegevusele. Sa hindad seda oma tunnetusega, ma tunnen, et ma olen täiesti pühendunud, ma teen oma parimaid valikuid, et eesmärgi poole liikuda. See ei tähenda alati, et hästi raskeid ja hästi palju trenni, kui trenniga võrrelda näiteks või spordiga. See võib tähendada seda, et ma täna puhkan, ma teen täna kergemalt, ma jälgin mingit signaale enda puhul, väsimust, söögiisu, une kvaliteeti ja sa teed parimad otsused. Aga teised hindavad või sina ise hindad teiste pühendumist nende tegevuse järgi. Ja need võivad olla 2 täiesti erinevat asja, sul tundub, et ta üldse ei pühendu ja tema on solvunud, kuidas sa nii ütleb, ma tegelikult ju pühendun maksimaalselt. Lihtsalt sel juhul ongi vaja uuesti üle vaadata kokkulepped ja rääkida korraks nagu läbi, et mulle tundub, et siin tänasel treeningul viimasel ajal sa kuidagi oled ajavill, sa hilined, sa
treeningi eesmärgi puhul teed veits allapoole seda latti, mis mina arvan, et mina teen rohkem, eks ole. Sa annad nagu võimalus, et mis siin toimub, eks ole. Kas ma näen midagi valesti ja siis ta saab kirjeldada näiteks, et mul on selline seis praegu, et ma olen siin doktoriga rääkinud, et südame puhul näiteks on mingisugused anomaaliad, et ma võtaksin natukene rohkem tagasi või mul on mingi muu protsess käimas, et see saab pildi selgeks. Aga see on ebamugav jutt, eks ole. Jällegi sa lähed selle ebamugav jutuga, aga see on vältimatu, ei ole võimalik lihtsalt meeskonna liikuda, sest ma olen näinud, kui palju tekitab meeletut frustratsiooni, kui õhku ei räägita selgeks. Üks sportlane võib 2 nädalat käia mossis olekuga treeningul. Suu on kriips, koostööd ei tee ja sa näed, kuidas reaalselt tunned, kuidas see asi lihtsalt ei jõua niimoodi, kuhu me peame selle ära lahendama. Kui see põhjus on, tulekski tegelikult rahulikult küsida, et mis siin häirib, kuule kõik on hästi. Tegelikult nagu vist ei ole ja siis hakkab nagu kooruma. See tüüp ei tee midagi, ma ei tea, kui te ei märka, siis mul ei ole okei. Okei, vaatame sinna sisse, võib-olla sa ei tea midagi või midagi sellist. Endal treeningtsüklisse sisse ka kirjutanud sellist regulaarsed nagu rituaalid, et kus tehagi sellist asja, et andagi niimoodi üksteisele nagu tagasisidet, et tehnoloogiafirmades on kasutusel sellised, nimetatakse sellist rituaali nagu retroks, kus iga nädala lõpus antakse tagasisidet, et kuidas meil meeskonnal läheb, mis on läinud hästi, kus me oleme failinud, mida me peaksime muutma. Ja seal on just väga oluline ka öelda teistele meeskonna liikmetele, et mul on tunne, et sul ei kuku kõik asjad kõige paremini välja, et milles on küsimus. Jah. Me ei ole seda kasutanud regulaarselt, kunagi 2013 ja 2014 me kasutasime regulaarselt teadliku tegevuse, võistluse ja ettevalmistuse analüüsi, kui me kasutasime tiimi juures spordipsühholoogi ka. Tegelikult oli rohkem nagu selles vaates konsultant. Ja nüüd viimane periood enne Tokyot ikkagi püüdsime rohkem ja kasutasime ka rohkem, et kui kedagi hakkab miski häirima, et siis enne kui see kasvab suureks, sest on raske rääkida, tuleks see kohe lauale panna. Süüdimatult lihtsalt. Ilma, et kui seal paatkonnas on Tõnu Hendrikson, 5 olümpiat, 2 olümpiamedalit, suur võimas kogenud paatkonna mootor ja on näiteks noor Jüri Mikudam, kes siniste silmadega nii-öelda istub paadis ja küsib, kuule Tõnu, mis viga on? Siis sa näed, et kuule jube hästi, lihtsalt. Mingid vanasid agendasid pole, lihtsalt otse küsib. Ja siis kuule Tõnu vastabki, et see asi nagu häirib, et ma arvan, et see ei ole päris okei, et siin keegi meeskonna liige siin enne olümpiat läheb mootorratta lubasid tegema. Okei. Aus jutt, aus vastus, võtame selle maha, see tõesti ei ole okei, kui see tähendab nii ja naa palju energiat mujale panekuks. Et neid momente on tõesti olnud. Näiteks võistlusel, ettevalmistusel reaalselt tundsin, et kõik tahtsid nii palju, et kõik hakkasid kõiki nii palju õpetama, kuidas seal täpselt reageerida, töötada, tunnetada. Mõtlesin, kuulge, et vabandage seda müra on nii palju, et ma ei saa reaalselt tegeleda sisulise tööga, mis mul täna aitaks siin paremaks saada. Ja meil on tegelikult treener ka, et proovime filtreerida. Ja ülimõnusasti siis nagu asja jälle joonde. Aga seal on kindlasti varu, veelgi, kus süstemaatiliselt teadlikult kõigil ühel viisil me saame tagasi sidestada ja loomulikult oluline, mida me suutsime läbi käia, on see, et me võtame tagasisidet ka vastu. See ei ole kriitika, vaid see on meie ühine huvi saada paremaks. Me võtame seda päriselt vastu ka. Olla avatud, et öelda seda välja, mis on ja julgest olla ka haavatavad, et võtta vastu tagasisidet, mis saate. Et see on hästi huvitav, jah, et ma olen ka kuulnud, et tihtipeale ettevõtetes ja ärides räägitakse, et vau, et missugust tulemusi me peame saavutama. Aga see asi, et jätaks päevakorrast ära see teema, et vau, et kui meil on mingi pinge, siis seda pingega ei tegelda koheselt, vaid arvatakse, et see pinge organisatsioonis kaob ära. Aga kuulsin sinu jutust just sellist vahvat asja, et kui keegi käib nagu
suu on kriips ja käib nädal või 2, see võtab tervel meeskonnal nagu motivatsiooni nagu maha. See laastab moraali ikka totaalselt. Ja ma ei ütle, et see on kerge. Ongi keeruline minna sinna vestlusesse, kui isik on kehvas tujus. Ja sel juhul, kui keegi nüüd kuulab, siis loodan, et kuulate, et soovitan üks asi, mille peale keegi ei pahanda, kui sa peegeldad temale tagasi, mida ta tunneb. Müügiinimesed teevad väga hästi, tegelikult tuleb peegeldada tagasi tunnet. Sa ei saa küsida, et mis tunne sul on või mis emotsioon on või miks sa oled pahane, ta ei pruugi sellele vastata. Aga kui sa peegeldad temale seda tunnet, ma saan aru, et sa oled siit natuke solvunud või sa tunned, et sa oled kuidagi petetud, siis nad kunagi ei pahanda, et sa segad nende jutule vahele. Et see on ja läbi selle õpid iseenda tundeid ka märkama, mis mind siis häirib täna. Midagi häirib ja ei saa aru, mis see on. Kui jõuad sinna, et mind tundub, et mind ei ole kaasatud mingisse protsessi või otsusesse, siis tekibki trots ja ei tahagi teha koostööd. Aga öelda seda välja või sinna jõuda, see teinekord võtab pagana kaua aega. Oskad sa välja tuua midagi, kui me rääkisime, et su esimene treener Reet niinimetatud treenis teid treenima, siis viimane treener, keda sa mainisid, just tõid välja, et tal oli selline coachiv stiil, et tema treenis teid võitma, et olümpiamedalit saama. Et missugust nagu siuksed 2 või 3 kõige olulisemat asja sa tooksid just tema treenimisstiili juures välja? Kõige olulisem minu jaoks on see, et nii-öelda juht või liider või treener, siis ütleme, et on kohal. Ta ei pea olema kõige targem minu arust. Ta ei pea andma sulle kõige paremaid ja õigemaid vastuseid, vaid ta on päriselt kohal, ta päris süveneb. Mulle ülioluline. Ja läbi selle ma lahendan ära ise tegelikult probleemi või hirmu, mis mul tekib. Ta võtab maha selle pinge, et sa pead selle tulemuse tooma, sest see paneb mind keskenduma tulemusele. Ta annab mulle selle võimaluse, et millele on tegelikult vaja keskenduda, sest et las numbrid räägivad ise enda eest. Ütleme, et sõudmise siis las need 500 meetri ajad räägivad ise enda eest ja finišijoon ütleb, mis see tulemus on. Meil algul oligi väga naljakas, sest et ta ütles, et kõik, kas me läksime sõitma Viljandi paadimehe võistlust või olümpiafinaali, ta ütles, okay, enjoy the race, have a good one. Okay, ongi kõik. Põhimõtteliselt nii ongi. Enjoy the race ei ole see, et nüüd on jube nauding, aga tegelikult see peab olema selles mõttes nagu see flow moment, et lõpuks ta ongi nauding. Sest sa lähed oma selles keskkonnas, oma kompanjonidega teistest riikidest maailma parimatega mõõtma seda, milleks on meie meeskond täna võimeline. Surfar mõõdab oma võimekust ju maailma kõige suurema lainega. See on tema soov saada teada, kui hea mina olen versus see maailma suurim laine. Mitte see keskne laine, see on tehtud. Viljandi paadimisse tehtud, see ei ole meile see mõõdupuu. Aga ütlen ikkagi ära, et isegi enne Viljandi paadimist on närv sees. Kas sa oled esimest päeva või esimest võistlust teed või teed oma 350. võistlust ja oled käinud 4 olümpiat, ikkagi on närv sees, sest et see tähendab, et sa paned välja oma maksimaalse potentsiaali. Väga kena. Vaatame nüüd seda pidi, et kui hästi me suutsime treenida meie tänaseid osavõtjaid, et kui hästi te siin kohal olite. Palun teil igal ühel panna kirja 3 kõige olulisemat ideed või mõtet, mis sa tänasest Alari vestlust kaasa võtsid. Et me anname teile minuti aega, pange need kirja chati ja peale seda, kui te olete oma ideed kirja pannud, me neid jälgime silmanurgast, siis me ka vastame, et Paavolt ma vaatasin, tuli küsimusi ka teie küsimustele, mis teil on meie vestluse käigus tekkinud. Andres, ma küsin sinult vahepeal ühe küsimuse, et sa võid pärast vastata.
sinu särgi peal on, ma vaatan ka üks teekond ja lõpeb sõnaga aero, et kas oled ka mingid teekonna eesmärgi ette võtnud endal? Mul on jah, sellel aastal on 3 suurt eesmärki selles mõttes, et nii nagu ma ütlesin, et eesmärk annab elule sisu. Ja selle aasta minu eesmärgiks on jõuda Aero MM-ile Sardiinias 26–28 juulini. Selle nimel pingutan ja ega ma kutsusin su välja siin ühe salamõttega, et sa oskad ju saladusi, kuidas treenida võitma. Et järsku sa hakkad mul treeneriks. Me jõudsime siia välja. No ikka, me oleme kõik siuksed kasu peal ju väljas. Sellised asjad. Hea küll, kui inimesed vastavad, võib-olla siin on tekkinud Paavolt 2 küsimust. Üks küsimus Paavolt, et kui palju on 4-paadi meeskonna moodustamisel juhuslikkust? Hea küsimus, ma olen sõitnud circa 4-5 erinevas 4-paadis erinevatel tiitlivõistlustel. Minu enda vaates ei ole seal väga palju juhust. Et see on väga huvitav olukord, et kus sa individuaalselt tahad saada parimaks, olla meeskonnaliider, olla vajadusel ka 1-paadis maailmas konkurentsis. Samal ajal sa pead siis positsiooni saama endale sellisel kujul, et sa oled valmis ka nii-öelda, kuidas nüüd öelda? Sa oled kogu aeg konkurentsis oma paadkonna alakaaslastega, kes tahavad saada samale positsioonile, kus sina paadis istud. Ja mina püüan kogu aeg igas elemendis anda märku, et see olen mina, kes seal paadis peab istuma. Treeningutel, muul ajal rääkides, samal ajal sa pead järgmine, kui sa istud koos, sa pead nagu neid toetama, olema üks tiim, muul ajal käib ikkagi selline konkureerimine, mis minu arust on nii-öelda minu jaoks olnud edasiviiv jõud. Kui ma näen, et keegi on pagana tugevaks saanud või kiireks saanud, siis oot, minu koht jääb ohtu, ma pean siin ka nagu talda juurde panema. Ja siis mingi hetk, kui asjad hakkavad määravad võistlused tulevad, siis ma tean, et selleks hetkeks pean ma olema seisus, kus ma realiseerin oma ennast ja minu koht 4-paadis on kindel. Et väga palju juhust ei ole, ma arvan, et lõpuks ikkagi see vaimese, füüsilise võimekuse potentsiaal tuleb välja. Võib-olla ma esitaks selle küsimust teistmoodi, et tihtipeale juhid ütlevad, et aga mul ei ole kedagi meeskondad võtta. Ja siis nad rahulduvad selliste inimestega, kes võib-olla päriselt ei taha seda eesmärki saavutada või kelle mõtteviis ei ole nagu õige. Jah, see on natuke missiooni küsimus, et Mati Killing meil treenerina vaatas alati ka tulevikku. Ja tihti küsite talt, et miks sa neid või noid tüüpe sinna meeskonda võtad. Nad ei ole veel täna selle tasemel, neil ei ole seda oskust. Ja siis temaga ütleb, et aga kui ma vaatame 4 aasta pärast ja 6 aasta pärast, kellega te siis sõidate? Kes meil siis Eesti koondise liikmed on? Ma näen potentsiaali ja oskuseid juurde õppida ja mentaliteeti kasvatada. Ehk siis see link, et kus on kogenud tugevad sportlased ja see, kus on noor ja kogenematu, aga potentsiaaliga, minu see link on ülioluline ja seda varem siis tuuakse need sinna põhitiimi juurde. Seda olulisem see on, et küsitakse tihti, kuidas see õudne läheb, kas peale kasvu on, ütlen, no potentsiaali on megalt, väga hea kujud, riiesruumi tuleb U23 8, mingi Kossu tiim tuli, meil on sellised tüübid. Okay. Et võimalusi on kõvasti. Muidugi, nad võivad füüsiliselt juba head olla, aga tehniliselt on vaja kaasa aidata, aga no see on oskus, mis õpib. Ja see tehniline pool võib lõpuks mingi hetk väga kiiresti tekkida, aga füüsilist poolt üleöö ei kasvata. Seal on vaja hakata tööd tegema. Väga huvitav. Paavo küsib sihukese küsimuse sinult, et sa 25 aastat oled väga pühendunult tegelenud sõudmisega, et kui sa nüüd 25 aastat sama pühendunult pühendad nagu ärisse, et kuhu sa jõuad? No mul on ettekujutus, et ma olen totaalselt iseseisev,
Ma saan valida oma kliente. Ja reaalselt ma tunnen, et minu, ma ei tahaks öelda kirg, aga see võimekus, ma ütlen kogemused ja panen see teadmised juurde, siis ma saan aidata inimesi nende teekonnal, meeskondasid ja individuaalselt siis läbi siis arengupartneri rolli. Et ma käisin ka bioloogia klassis ja see inimese aitamine või meeskonna aitamine, ma ütlen, see on mulle nagu teekond tegelikult, ma ei ole väga konkreetselt äriliselt suutnud mõelda, et kas võtan turust sellise osa või on selline käive või kasum. Pigem see protsess, kus mul endib olla, milliseid inimesi meeldib enda ümber hoida ja ärimaailmas on palju oma võtmes tippsportlasi väga palju, lihtsalt spordis on hästi lihtne mõõta, eks ole. Tulemus, sa oled hea. Hea kirurg, eks ole, et noh, kirurgide maailmameistrit tihtilugu nagu ei leita, aga lihtsalt sõna levib, et kui ta on päris hea. Kui ta puusa vahetada tema juurde, kui ta ärilist nõuannet saada, mine Andrese juurde, aitab sind edasi viia. Toomas küsib sihukese küsimuse, et kuidas te meeskonnana kriiside ja ebaõnnestumisega toime tulite? Tehas. Mõtlen, et no pigem ikkagi jääda rahulikuks, sest et no, püüda aru saada, kust see probleem või nii-öelda siis kriis on tekkinud, et kindlasti tekib palju rohutust. Aga me oleme, ma arvan, mis mulle tundub ja mis on töötanud, on see, et kui see juht jääb ise rahulikuks ja võtab selle pinge sellega maha, et okei, et midagi tegelikult hullu lahti selles mõttes ei ole. Me oleme endiselt siin, meil on endiselt need inimesed, meil on see tiim. Ja kas meil oli see eesmärk, mida me ei saavutanud, et mis siis juhtus, et oluline on hoida seda meeskonda koos, on minu arust nagu kõige tähtsam, sest sealt edasi on võimalik see võib olla väikene suunamuutus, et kriis ära lahendada. Äriliselt on kindlasti ärimaailmas on need kriisid palju suuremad ja ei saa kiiresti lahendada, kus spordis on nii, et meil võistlus algab totaalse kriisiga. Esimene sõit, me oleme oma aasta parimas vormis ja me kaotame pika puuga parimatele. 10 sekundit, see on nagu kalendriga. Ja mõtled, okei, ongi kõik, siin pole midagi teha, et maksumaksja raha on kulutatud, tõesti vabandust, sõidaks koju ära, maksaks selle kinni ka, süümeviinad on tugevad, meeskonnal oleme ebaõnnestunud. Oot, kas see on nüüd kõik, kas need juba annad nagu olla ja siis kus me saame paremini, mis meil nagu kehvasti läks, mis nurka me saame sättida, kas saame ise paremini valmis olla. Et muidugi saame. Siis teed järgmise käigu ja järgmise käigu ja sa vaatad, okei, tegelikult on oluline jääda seda tiimi või selle meeskonda hoidma alles ja vajadusele võtta kedagi juurde. Või siis mängida rollid ümber, et minu arust seal on olnud kogu see saatan peedus. Mitte süüdistada, vaid selle sama tiimiga teha koos, leida lahendused. Ja küsida siis, mis kellelegi tundub, mis see parem lahendus võiks olla. Midagi, nii me oleme minu arust seda ikkagi lahendanud. Okay, väga hea. See oli hea koht ka täna lõpetamas, meil saab aeg läbi. Aga kõikidele osalejatele meil on selline hea ja huvitav pakkumine, et teil on võimalik kutsuda Alar viima läbi 2-tunnist treeningut selleks, et te meeskonnana mõistaksite, kui selge on teie ambitsioonikas eesmärk kõikidele ja et mis on need esimesed sammud, mida te peaksite tegema, et teie kindlustunne selle eesmärgi saavutamisel suureneks. Ma loodan, et natukese aja pärast võib-olla näidatakse teil ka ühte QR-koodi, kus te saate registreerida, et Alari siis ütleme treeningutele ja kõikidele osalejatele me saadame ka lingi, kus te saate panna siis oma soovi nagu kirja ja me võtame teiega peatselt ühendust. Aga Allar, võib-olla sinu poolt üks lõpulause või mis sa kutsud üles inimesi, milleks?
mina, no kui selline võimalus on, siis ma ütleksin, et kui coaching läksin õppima EBS-i, executive coaching ut, siis see avas meeletult minu potentsiaali. Ja peamine põhjus oli see, et ma olin rohkem kohal. Lihtsalt sa oled rohkem kohal ja kuulad, mis on teise inimese puhul see, kuhu ta on jäänud kinni või mis ta takistab liikumaks edasi. Sealt tuleb palju äratundmist, kus sa oled ise olnud samas olukorras. Ja läbi selle olen ise õppinud, et teist kuulata või olla kohal, see ei ole see, et sa annad ainult teisel, vaid ise õpid selles protsessis meeletult. Ja ma arvan, et see on kõige sellisem väärtuslikum asi tänases maailmas. Me tihti ei võta aega teise poole kuulamiseks. Ma näen oma laste pealt seda väga hästi, kuidas kui sa annad talle seda kohalolu lühikeseks ajaks, siis eemalt hõigates ja korraldusi andes ei jõua me eriti kaugele. Et olge rohkem päriselt kohal. See on see mõte, mis ma annaks kaasa. Aitäh sulle, Allar. Aitäh kõikidele osalemast ja kohtumiseni.